Rikusoin tasi hanesan baleia, karau tasi, lenuk no mós makikit ameasadu lakon. Timor-Leste nia rikusoin tasi ne'ebé barak halo beleza tasi sai furak hodi atrai mundu nia atensaun. Maibé rikusoin tasi Timor nian sira-ne'e balun hanesan baleia, karau tasi, lenuk no mós makikit ameasadu lakon. Diretór Conservation International Timor-Leste, Manuel Mendes, hato'o kestaun ne'e wainhira aprezenta rezultadu peskiza biofízika no sosioekonómiku iha semana ne'e. Manuel Mendes husu ba governu, komunidade no mós entidade sira hotu atu fó prioridade hodi fó atensaun, konserva no protesaun rikusoin tasi sira-ne'e hodi labele lakon ka mohu. Spesies lubuk ida mak tama iha lista mean IUCN nian, hanesan ita hatene katak spesies hotu iha mundu ne'e ne'e, kuandu tama ona iha kategoria konservasaun hosi ida ne'ebé ke sei barak ba to'o ida ne'ebé ke ameasadu besik mohu ona iha mundu ne'e ne'e, ita uza kategoria hosi organizasaun mundiál ida ho naran IUCN. Iha peskiza ne'e ita hetan espésies korál, espésies ai-parapa, depois mós iha ahu-ruin, deskulpa, ahu-ruin, korál, ikan sira iha ahu-ruin nian, inklui lenuk sira ne'ebé ke mós tama iha espésies ameasadu, inklui ohin ita temi, ita haree katak espésies hanesan dugong ka karau tasi mós tama iha lista mean be espésies ameasadu. Entaun, ita-nia rekomendasaun depois de peskiza ida-ne'e maka ita hein katak parte governu bele hamutuk ho ita-nia autoridade lokál sira, ita bele estabelese área marina protejida iha área peskiza sira-ne'e. Área marina protejida signifika katak área ne'e dedikadu ona ba iha konservasaun. Atu nune'e labele iha kontinuasaun halo estragus, kaer oho ikan sira ne'ebé ke ita proteje ho buat sira-ne'e. Maibé ita mós tenke kontinua halo sensibilizasaun. Sensibilizasaun kona-ba espésies sira ne'ebé ke labele oho tan, labele estragu, halo uza bomba kaer iha ahu-ruin sira ne'e bandu ona ita halo. Sekretáriu Estadu Peska, Domingos da Conceição dos Santos, hateten, nonu governu iha programa no polítika atu tau prioridade ba dezenvolvimentu ekonomia Timor-Leste nian, liuliu ekonomia azúl no atividade ekonómiku iha tasi no oseanu. Tuir programa nonu governu konstitusionál, dezenvolvimentu ekonomia Timor-Leste sei konsentra ba ekonomia azúl. Ho nune'e atividade ekonómiku bazeia ba tasi no oseanu sei sai prioridade. Ezemplu, atividade peska, akikultura, esplorasaun rikusoin iha tasi, transporte marítima, turizmu mariña, no seluk-seluk tan ne'ebé maka sai mós prioridade. Peskiza konjunta ne'e hala'o iha munisípiu rua mak hanesan munisípiu Manatuto, iha área Lamsana, no Bobonaro, iha área Beakou, ne'ebé envolve husi Konservasaun Internasionál na'in-haat, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta na'in-haat, no voluntáriu husi Universidade Orientál Timor Lorosa'e no Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hamutuk na'in-ualu durante tinan rua. Ekipa kobertura, GMN.